Ua matanei ona whaonga le masini wha ata fau isu e pusa o loa ma isi o lolo wha uru whale mai lo tatou atunuu i le wafu matautu. O le afionga le sui pale mia, ia tuala te vanga i o se foponi fasio, na saunua e te talalo ia i lea masini e ono se fululua miliona talalo na tau. O le whaonga ino le nei masini, o le atu ufaititi e le popolo le atunuu, i le tele o loa pe o fuala au maupenga e pe o whana, le olo whaulu whale mai whasol tu la fono mana nā mai, i te tono pusa o loa mata avale, o lo awina mai sa monei mai atunuu i whafo. O le nei ngaluenga na whatupe ina le whale tupe o atina e o Asia, mau se vaenga tā ua le atina e mo le whale le o le wafu i pia. O le autu lavo le nei atina e, o le puipuinga le o le saunga le mua sa mua mai le ofi mai fuala au whasaina, o au penga i le whatanga ina, ma le tele o isi mea le te tauna sao mai te tono sa mua. I le tausanga lua fesfuluiva, na matawhatala noa i le Apollo Keti, ma o le kampania le New Tech mai saina, le ana ave i le whatutuanga le ADB la tau te sailia mai se masini le lei mo le whamoe moe. I le asona te tala loa ia i le Apollo Keti, na whai se whataita inga na whatino le whaonga ina le masini. O lo o ia i sa mua se ali i whapito o lo o ia o ina le au whainga luenga, e le ngata le whaonga ina, ai o le wainga le lei o le nei mea tō tino tā ua le malo. Na saunua tuala i le o le whale ai o le anu whale, mai tā ua tele le au whainga luenga wa ave i le whatutuanga, e la tau te whaonga ina le nei masini taunga tā, mo le puipuinga o Samoa.